жерем, изге жерем, мында туған атаманам. Ғасырлардан ғасырларға ешегеннер әби бабам. Туған тіліне татар тілін әби бабам бөлек еткен. Тарихынны яхшы білдеп, бақилыққа алар көшкен. Ғырыф-ғадет, қиблабыз кішкінеден көгілімді. Бізден соңда ұнықлар да сөйлешірлер туған тілді. Эй, татарым, өз жеребіз, ғырур атлық туған жерде. Бізден соңда бәхіт табар, ұнықлар да шушы жерде.